Da ni yma Blaenau Ffestiniog penwythnos yma ar gyfer y pencampwriaeth Brydain, y rownd olaf. Byddai'n cystadlu, gawn ni weld sut fi'n mynd. Croeso I Antistiniog. Dyma yw penwythnos ola o rasio yng nghyfres beicio lawr mynydd ym Mhryden, a'r cyfan yn cael ei gynnal yma yn Antistiniog, Blaenau Ffestiniog. Mae dros 3 blynedd wedi hedfan heibio ers i'r cwrs agor, ac mae'r lleoliad unigryw wedi profi'n boblogedd tu hwnt, a tyniad arall sy'n denu'r adrenaline junkies I Ogledd Cymru. Mae pob beiciwr yn cael y cyfle I ddod I adnabod y cwrs yn ystod y diwrnod ymarfer. Mae angen dysgu pob naid a chornel ar y trac cyn diwrnod y ras. Ac mae obligiadau peidio dod I nabod y cwrs yn gallu bod yn boenus dros ben. Iwan Griffiths, oedd ni'n reidio fi gwyth oedd ni'n ifanc, a mae ddau yn ni'n lleol, sut mae'n mynd I chdi? He's getting better than over. Got him! Pwy iawn o'n yna? Be ti'n gobeithio wneud? Dwi'n knocio few more seconds I ffwrdd o'n i. Ie? Mynd am y wyn nesa. Am y wyn. 4 seconds I ffwrdd gen I weld i. Wel, ti'n crack. O blwcus. Nice one, diolch Ems. Ready? Dwi yma heddiw efo Buds. Hello Ems. Helo. Y Buds yn lleol, o gen o Blaenau. Gweithio yn y chwarel fan'na, wan gweithio ar y trac yma. Mae'n gres, neud o man. Dim just I fi, ond I bobl lleol hefyd, so man i'r gymuned. So mae wedi bod yn llwyddiant mawr. 2 mlynedd a hanner ys da ni fan jyst iawn o'r ganolfan efo hyn, a wedyn adborth da ni gael gyda bobl sy'n dod I fewn a croeso ma'n gael gyda ni. Da ni changing people's perceptions y Blaenau Ffestiniog. Mae sy'n dweud. Ie, da. Mae'n gret, so just fi, ond mae pawb sy'n gweithio fan y bobl lleol. Mae hogia drifers, ar y plith I gyd hogia lleol, merchaid y caffi. Bobl lleol, bobl Cymraeg I gyd efo'i gilydd, a bod ni'n rhoi croeso mor dda I bobl sy'n dod I fewn. Mae'r holl beth yn llwyddiant? Mae'r holl beth yn llwyddiant. So, cwmni ni, Antistiniog, beth ni'n neud efo'n hyn, mae ras a gweld ni gymaint o bobl yma. Bobl lleol dod I fyny gefnogi. So, mae seit dros ffordd o Fancwr lle da ni'n parcio bobl I gampio fel shanty tewn yn top. Mae'n jyst gret gweld ni'n gymaint o bobl yma. Dod I Blaenau, allan y Blaenau neithiwr, cael couple of beers, just gwario lleol, a mae jyst y ddau o gymuned I gyd. Gwych. Diolch am y waith I gyd, Bud. Da ni Ems, diolch I met. Ffordd iawn. Bore ras ac mae tywydd arferol Gogledd Cymru wedi ffindio'i ffordd nôl I Flaenau. Gyda'r llechi'n slic ac yn wahanol I ddoi, mae am fod yn her a hanner I rasio'r cwrs anodd yma. Yn wahanol i'r arfer, mae yna ddigwyddiad arbennig iawn wedi'i drefnu cyn i'r rasio ddechrau.
Dwi yma wan efo Sian, un o arwyr cyntaf beicio mynydd. Ti'n iawn? Dwi'n gret, diolch yn fawr ti. Felly ti'n neud am y ras o Legends. Ti'n egluro ni beth yw hwnna? Wel, tro cyntaf efo gael ei gynnal, yr Legends Race heddiw yma ar y Lawr all, a maen nhw wedi gwad 30 o bobl oedd yn rasio beics mynydd lawr all o 20 mlynedd yn ôl o beth felly. A fel tribute i Jason McCroy ydi o, i ddweud gwir. Mae yna 20 mlynedd sydd o fo farw. A mae o'n tribute iddo fo, maen nhw wedi reid chydig o ashes fo i fyny ar goedan. Mae buds wedi blannu i fyny ar y cwrs ac yn y blaen. Ac oedd o'n really nice cael pawb at ei gilydd ac i gofio fo. Oedd o'n amlwg yn un o arwyr cyntaf lawr allt Prydain. Jason McCroy was the first British downhiller to basically go and take on the rest of the world. He paid his way to go to America, won a few races over there and got a big sponsorship deal. And he was the first legend of downhill really for us in the UK, and we all aspired to him and looked up to him. So it's all in his memory. There's the odd couple that are taking it a little bit too serious, and Rob Warner's one of them. He's not raced for about 15 years, and he's here checking his lines, checking his suspension. He's brought his own mechanic to look after his bike for him. So way overboard, typical Warner fashion. Rob, sut mae'n mynd? What's that mean? It's been real good fun, yeah. Yeah, it's been one of the best weekends I've had in a long time. Like to get back on a downhill bike and that is sick. Yeah, it's like this is it. This is more important than any World Cup. Yeah, I must beat him today. I must beat him at all costs. He'll have to do better than that if he wants to beat me. Trying to cut my legs off, that won't work, but no, you don't. Nawr bod ras o Legends wedi gorffen, mae'r beicwyr wrth i'n paratoi ar gyfer y ras derfynol. Cnes i fyny, wneud spinio coesau a just cael y corff yn ôl yn barod i fynd eto, deffro bach. Mae'r dorf yn barod ar gyfer ras ola'r tymor. Mi fydd dros 300 o feicwyr yn cystadlu mewn categorïau gwahanol, gan weld pwy fydd y cyfle yma. Mi fydd pawb yn rasio lawr cwrs anodda antirstiniog sef y D. Mae'n gwrs heriol dros ben gan orffen gyda naid enfawr dros graig ar y diwedd. Felly dyma ni am deitl pencampwr y British Downhill Series 2015. Tan hi Seagrave gyda damwen yn dod yn bedwerydd yng nghategori'r merched gyda Jess Greaves yn drydydd. Katie Curd felly yn ail. Ond yn ennill ras o merched elit, mae pencampwr y byd 2010 Manon Carpenter a'r Gymraes hefyd yn ennill cyfres beicio lawr mynydd Prydain. I loved it yesterday in the dry. I was a little bit gutted this morning when I woke up and it was wet. But yeah, no, it's cool. Yeah, so I've done all the BDS rounds this year. It's been nice to like race in Britain, you know, show my face every now and again. Yeah, it is cool to come back and race the BDS rounds. Yeah, I've got the overall title, so happy. Yeah, got won something this year.
Ond ar y cwrs, mae pencampwr Cymru, Emyr Davies. Mynd yn dda hefyd ond llithriad fach reit ar y diwedd yn golygu colli eiliadau gwerthfawr, felly 5 i Ems. Yn bedwerydd mae Joe Smith o Gymru sy'n aelod o dîm Chain Reaction Cycles. Mark Beaumont sy'n croesi i gipio'r trydydd safle. Yn ail, Cymro arall Mike Jones sy'n hefyd yn rasio i Chain Reaction Cycles. Ond ar y brig ac yn ennill ras elit y dynion yn antur-stiniog, mae Matt Simmons o Madison Saracen. Llongyfylliadau enfawr iddo fe. A llongyfylliadau hefyd i Joe Smith, enillodd y gyfres gyfan. Pencampwr beicio lawr mynydd Prydain. Started off pretty decent and then managed to keep it going and got a couple of wins and now, which I was happy about with all the top boys here and yeah, managed to get back on the podium, so solid series for me. Happy? Happy? Yeah, diolch yn fawr. Sy'n hero cael lleol dyn ni, Bugs? Swn i ddim yn hogia lleol dyn ni reit da, penwythnos ma. Ems, even efo crash, 5 yn elite. Ben, cynta'n expert, a fi cynta'n y hen bobl, so happy days, boys. Reit, dyna ni iddo fi. Dwi wedi cael 5, which sy'n gret. Just iawn fi gael ail, nes i slipio'r gorol, ond son bwys. Mae twydd i bod fyny o lawr, oedd hi'n braf neis ddoe. I glawio heddiw, ond dyna di beicio mynydd, a mae'n neud o rili diddorol. Mae wedi bod yn ffantastig o benwythnos, a dwi'n eich mlaen ysbwyd nesaf.